Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Aml-Oed Eglwys Dewi Sant, ar Sul y Gweddïau. Fel cyd ddigwyddiad, mae heddiw hefyd yn Sul Cymorth Cristnogol, gyda'i thema yn canolbwyntio ar newid hinsawdd. Bydd yn gwasanaeth y bore yma yn canolbwyntio ar thema Cymorth Cristnogol, gan ystyried, cyfeillgarwch a gorchymyn Iesu I garu ein gilydd a beth mae hynny yn ei olygu wrth I ni wynebu'r heriau a ddaw gynlyniad I newid hinsawdd. Am y ddeuwch I mi bore yma, ond dwi'n teimlo chydig yn retro, ac felly fe ddechreuwn ein gwasanaeth drwy ganu hen emyn sy'n dweud wrthym am gariad Iesu y tuag atom ni a'i blant. O ffiwr Iesu o blant bychain, llawn o gariad y diwedd, mae yn gwylio dros di'n beinydd ar ei orsedd yn y nef. O ffiwr Iesu o blant bychain, llawn o gariad y diwedd, mae yn gwylio dros di'n beinydd ar ei orsedd yn y nef. Mae'n fy ngharu rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth wy fi. Mae'n fy ngharu diolch iddo, rhanno fi ar galfari. Os gofynnwch pam rwy'n hapus, Iesu sy'n ei caru ni, ac yn galw'n y dirion arnom, dewch blant bychain ata fi. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth yw fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, rhanno fi ar galfari. Felly deithim at yr Iesu, fel y gwna o blentyn da, gan Gweddïau am fy nghanu yn y gwaed am llwyr lan ha. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth yw fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, rhanno fi ar galfari. Gwybod rwyf y gwrendir Iesu, weddi plant o'r sefneb. Deuwch, deuwch, oll yn ganu, gyda'n gilydd at o heb. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth wy fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, rhanno fi ar galfari. Eiddo yr arglwydd y ddeiar a'i chyflawnder, y byd ac y breswylia ynddo. Deithom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, I gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd, ac I geisio ei ras fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist, a'n rhoi ein hunain I wasanaeth. Dywedodd Iesu, y gorchymyn cyntaf yw, gwrando o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd, a char yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain. Cyffeswn ein pechodau wrth y tad, a cheisio fyddeiant a'i dangnefedd. Arglwydd yw, mae dy gariad tuag atom yn hir ym ar oes, yn ddiddiwedd hyd byth, yn dragwyddol. Pan mae'n cariad tuag atat yn oeri ac yn pallu, arglwydd trigar ha, arglwydd trigar ha. Pan na chymerwn ein cyfrifoldebau tuag at ein gilydd yn ddigon difrifol, Crist trigar ha, Crist trigar ha. Pan na chymerwn ein cyfrifoldeb tuag at y greadigaeth yn ddigon difrifol, arglwydd trigar ha, arglwydd trigar ha.
o Dduw trigarog, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, y mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym yn edifarhau ac yn troi at ti. Adnewydda ein bywydau trwy dysbryd ar ddelw Iesu Grist ein gwaredwr, gogoniant dy enw sanctaidd. Amen. Gweddiwn ar ei tifaddau ni, a chryfhau ein hewyllus i ddangos mwy o gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer Sul y Gweddïau, Gweddiwn. O Dduw ein hiechawdwr, gwaredaist ni rhag galluoedd y tywyllwch, yn dwy'n i deyrnas dy fab. Caniataidd o ef yn galwodd ni nôl i fywyd trwy ei angau, ein cyfodi lawenydd tragwyddol, trwy ei bresenoldeb barhaus yn omni, trwy Iesu Grist dy fab ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian ar yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'n dda a mwynhau danteithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf. Clywch a byddwch fyw. Gnaf a chwi gyfamod tragwyddol, fy ffyslondeb sicr i ddafydd. Edrych, rhoi sef yn dyst i'r bobl, yn arweinydd a chyfarwyddwr i'r bobl. Edrych, byddi'n galw ar genedl nid adweini, a bydd cenedl nad yw'n dadnabod yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd dy Dduw, o achos Sanct Israel, am iddo dy ogoneddi. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, galwch arno tra bydd yn agos. Gadawed y drygionus i ffordd, ar dyn anwyr ei fwriadau, a ddychwelyd at yr arglwydd, iddo drigyrhau wrtho, ac at ein Duw ni, oherwydd fe faddau'n helaeth. Oherwydd nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi
yw fy ffyrdd I, medda'r arglwydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddaear, y mae fy ffyrdd I yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno yn dyfyrhau'r ddaear, a gwneud iddi darddu, a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau, a bara i'w fwyta. Felly y mae fy ngair sy'n dod o'm gennau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf, a llwyddo am neges. Canwch i'r arglwydd gan newydd, oherwydd gwnaeth rhyfeddodau. Canwch i'r arglwydd gan o fawl, oherwydd ei fod yn ffyddlon a chyfiawn. Canwch yn llawen i'r arglwydd, oherwydd cofiodd ei gariad tuag atom. Canwch i'r arglwydd yn soniarus, oherwydd i fe afarna byd a chyfiawnder. Darlluniad o'r 15fed bennod o'r Efengyl yn ôl Ioan. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu I, yr yw finnau wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad I. Os cadwch fy ngorchmynion fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr yw fi wedi cadw gorchmynion yn had, ac yr yw yn aros yn ei gariad ef. Yr yw wedi dweud hyn wrthych mwyn i'm llawenydd I fod ynoch, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn I. Carwch eich gilydd fel y cerais I chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod dyn yn rhoi einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych chwi'n gyfeillion I mi os gwnewch yn hyn o'r wedi archymyn I chwi. Nid yw'ch mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Yr yw yn eich galw'n gyfeillion, oherwydd yr yw wedi gwneud yn hysbys I chwi bob peth a glywais gan yn had. Nid chwi am dewisiodd I, ond mae fi a'ch dewisiodd chwi, a'ch penodi I fynd allan a dwy'n ffrwyth sy'n aros. Ac yna, fe rydd y tad I chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw I. Dyma'r gorchymyn o'r yw yn ei roi I chwi. Carwch eich gilydd. Dywedodd Iesu, yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion. Yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion. Rhan o'r 15fed adnod o'r 15fed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Eleni, mae cymorth Cristnogol yn canolbwyntio ar newid hinsawdd, a'r ffordd y mae newid hinsawdd yn effeithio ar gymunedau clotaf y byd. Mae hyn yn gyd ddigwyddiad hyfryd, oherwydd eleni, mae Sul Cymorth Cristnogol yn syrthio ar Sul y Gweddïau. Yn ei grynswth, mae Sul y Gweddïau hefyd yn canolbwyntio ein meddyliau ar y creiad a'n dibyniaeth arno. Yn yr hen ddyddiau byddai gweddïau arbennig yn cael ei offrymu ar y Sul hwn, yn gofyn I Dduw roi ei fendith ar dyfiant y cnydau am dywydd tymhoraidd ac am gael cynheuaf da yn ei bryd. Roedd ein cyndeidiau yn fwy nag yr ydym ni heddiw, yn deall y cysylltiad yn atod rhwng gofal a lles yr ymgylchedd a'r creiad a ffyniant y ddynoliaeth. Mae'r ddau yn cyd-gerdded law yn llaw, ond y tristwch yw nad ydym bob amser wedi gwerthfawrogi hynny. Erbyn heddiw, gydag effeithiau gynhesu byd-eang a newid hinsawdd yn dangos ei dynedd, fe welwn nad ydym wedi parchu'r creiad, nad ydym wedi defnyddio ei adnoddau'n ddoeth, a'n bod wedi cymryd y creiad yn gyniataol. Yn ôl nifer helaeth o wyddonwyr ac arbenigwyr, yr ydym yn wynebu ar gyfwng amgylcheddol ac ecolegol na allwn bellach ei anwybyddu. A gelwyr arnom ni I gyd I wneud ein rhan trwy ystyried y ffordd a gallwn ni droedio'n ysgafnach ar y creiad, trwy arbed ynni a thorri lawr ar ein gwastraff. Mae ein ffyniant ni yn dibynnu ar iechyd y creiad, fel y mae Sul y Gweddïau wedi atgoffa Cristionogion ar draws y canrifoedd. Mae'n rhyfedd meddwl am yr adeg yma llynedd pan oedd pobl yn dechrau sylwi ar y ffordd yr oedd y cyfnod clo ar draws y byd
yn effeithio'n gadarnhaol ar yr ymgylchedd. Gwnaethon ni gyd fwynhau clywed can yr adarn heb iddi gael ei boddi gan sŵn y traffic. Gwnaeth rhai ohonom sylwi bod y wibren yn fwy clir ac ansawdd y golen well gan fod llai o lygredd yn yr awyr. Gwelwyd y lluniau trawiadol o'r geifr yn crwydro trwy strydoedd gweigion Llandudno, a chyda lluniau cyffelib yn ymddangos ar y cyfryngau cymdeithasol o lefydd ar draws y byd, roedd teimlad bod y creiad, ac yn enwedig byd natur, yn cael cyfle i gymryd ysbaid a hoi o ymyraeth a gweithgaredd di-baid y ddynoliaeth. Ond hoi yn unig oedd hyn wrth gwrs. Mae bywyd beunyddiol yn dechrau'n gydio ar ôl y cyfnod clo diwethaf, ac fe sylwes i rai wythnosau yn ôl am y tro cyntaf ers amser fod y newyddion ar y radio'n sôn unwaith eto am dagfeidd traffig mewn gwahanol rannau o Gymru. Yma fe welwn y tensiwn anodd sydd rhwng ein hawydd i weld byd natur yn ffynnu a'n hangen i fyw ein bywydau o ddydd i ddydd. Mae'n densiwn digon anghysurus. Ond y gwir yw, i raddau helaeth, dydy newid hinsawdd ddim yn effeithio ar fywydau beunyddiol y mwyafrif ohonom yma yng Nghymru, neu efallai dim mewn ffordd sy'n amlwg i ni. Dyma un o'r resymau pam y cymorth Gristnogol wedi dewis newid hinsawdd fel ei thema eleni, a pham y mae'n gofyn i ni edrych ar rhannau eraill o'r byd, lle mae newid hinsawdd wedi cael effaith fawr ar fywyd cymunedau cyfan. Y cymunedau hyn sydd wedi cyfrannu leiaf tuag at yr argyfwng hinsawdd, ond nhw sy'n dioddef weithaf. Oherwydd cynnesu byd eang, a mae patrymau tywydd wedi newid. Lle gynt yr oedd trigolion mewn rhannau o Affrica yn gallu dibynnu ar dymhorau glaw yn ystod y flwyddyn i ddyfrhau eu cnydau, nid oes bellach sicrwydd a ddaw glaw o gwbl, mis ar ôl mis, a blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae hyn yn peri'r cnydau fethu, ac mae hynny yn ei dro yn arwain at newyn. Ar y llaw arall, mewn rhannau eraill o'r byd megis ynysoedd y Philipinau, nid diffyg glaw yw'r broblem, ond gormodedd o law, a lefelau'r môr yn codi. Mae hyn yn arwain at lifogydd enbyd sy'n boddi cnydau a chartrefi. Yn y naill enghraifft fel y llall, newid hinsawdd sydd ar fai. Wrth i'r hinsawdd gynesu, mae'r patrymau tywydd yn newid. Mae cymorth Cristnogol a'i bartneriaid yn cydweithio gyda chymunedau sy'n cael ei heffeithio gan newid hinsawdd trwy gynnig yr adnoddau, yr arbenigedd a'r cymorth sydd angen arnynt i fynd i afael ei hunain ar heriau sydd yn ei hwynebu ac i liwio ei dyfodol ei hunain. Ond mae elfen arall sy'n perthyn i waith cymorth Cristnogol, a hynny yw ymgyrchu newid agweddau llywodraethau ac i fod yn llais sy'n tynnu ein sylw i leisiau cymunedau clotaf ein byd sy'n dioddef fwyaf. Fe ddylem ni ystyried y lleisiau hyn fel lleisiau proffwydol sy'n ein galw ni i weithredu. Pan feddyliwn ni am broffwydi'r Hen Testament, ychydig oedd yn croesawu y negeseuon oherwydd ei bod yn galw am newid agweddau, newid ffordd o fyw, ac yn dwyn i sylw pobl yr hyn yr oeddent yn ddigon hapus i'w anwybyddu. Nid oes anrhydedd i waith y proffwyd mewn unrhyw oes, ac eto fe wyddom fod angen y lleisiau proffwydol hyn arnom ni heddiw, i'n hysgwyd ni o unrhyw ddifaterwch a hunan fodlonrwydd. Mae angen y lleisiau proffwydol arnom heddiw i'n hysgogi i weithredu, a hynny lles ein cyddyn. Mae'r lleisiau proffwydol a ddaw o gymunedau clotaf y byd yn gytun, ac y maint yn un llais yn galw ar i'r ddynoliaeth fod yn un â natur yn hytrach na'i defnyddio'n rheibus a difeddwl. Enghraifft, mae'r pandemig hwn yn broblem sy'n galw ar lywodraethau'r byd i gydweithio gyda'i gilydd os yr ydym am ei orchfygu. Felly yn yr un modd, mae'r argyfwng hinsawdd yn broblem a mae'n rhaid i'r ddynoliaeth gyfan fynd i'r afel â hi i wneud pob peth a allwn
i adfer y greadigaeth a sicrhau chwarae teg a ffyniant i bawb. Ond ble rydym i ddechrau? Pa egwyddor all fod o gymorth i ni wrth i ni ystyried yr her y mae cymorth Gristnogol yn ei rhoi i ni eleni? Rwy'n credu bod y darlleniad o Efengyl Ioan yn rhoi allwedd i ni yn y gair cyfeillion. Dywedodd Iesu, yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion. Nid gweision, nid caethweision, nid disgyblion, ond cyfeillion, ffrindiau. Yma, roedd Iesu yn sôn wrth y ddisgyblion am bwysigrwydd cyfeillgarwch yn ei berthynas â hwy, a hefyd â ninnau, sy'n ei ganlyn ef ac yn ceisio bod yn ffyddlon i'w orchmynion. Mae ein perthynas â Iesu yn berthynas o gyfeillgarwch agos, ac fe wyddom pa mor bwysig yw cyfeillgarwch, a pha mor bwysig yw ffrindiau yn ein bywydau. Mae ffrindiau'n gefn, mae ffrindiau'n ofalgar ac yn ceisio lles a ffyniant ei gilydd. Mae ffrindiau'n parchu ei gilydd, ond maent hefyd yn barod i herio ei gilydd pan fo angen. Mae ffrindiau'n gweithio er bydd ei gilydd, nid yn erbyn ei gilydd. Gorchymyn mawr Iesu ni yw, cerwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Sail pob cyfeillgarwch yw cariad, cariad sy'n ymarferol, cariad sy'n ymestyn allan, cariad sy'n ceisio ehangu a chynnwys nid yn unig ein ffrindiau agosaf, ond cymdogion a'r rhai sydd mewn angen. A dyma ni'n gweld angen yr egwyddor hollbwysig hon wrth i ni ystyried ein hymateb i'r newid hinsawdd. Mae'n dechrau gyda chariad. Ie, mae'n cariad tuag at ein teuluoedd, mae'n cariad tuag at ein ffrindiau agosaf, mae'n cariad tuag at ein cyddyn, a chariad tuag at y creiad, fel rhodd i ni gan Dduw. Mae ein ffyniant yn dyfodol ni oll, fel y ddynol ryw ynglwm â ffyniant a iechyd y creiad. Os ydym yn caru ein gilydd, fe garwn y creiad hefyd. Pan barchwn ni y creiad a'n hamgylchedd, dangoswn ein cariad tuag at ein cyddyn ymhell ac agos. Pan osodwn ni y patrwm o gyfeillgarwch y mae Iesu'n ei ddangos i ni yn gynolog i'n bywydau, ni allwn ond caru ein gilydd, parchu'r creiad, ac estyn i'n cyddyn, cymorth i'n cyddyn sydd mewn angen trwy gefnogi gwaith cymorth Gristnogol enghraifft. Dyma beth yw cariad ar waith. Dyna'r esiampl a rhoddodd Iesu ni i'w ddilyn, cerwch eich gilydd fel y cerais i chwi, meddai. Cariad Iesu yw'r patrwm i'r cariad y dylwn ni ddangos tuag at ein cyddyn. Trwy wrando ar y lleisiau proffwydol a ddaw atom trwy gymorth Gristnogol eleni, fe gawn ein hysgogi i gymryd o ddifri ein cyfrifoldebau a'n gofal o'r creiad. Gwyddom, trwy wneud hynny, ein bod yn gyflawni gorchymyn Iesu, i'n teulu, i'n ffrindiau ac i'n cyddyn ymhell ac agos. Cerwch eich gilydd. Amen. Ni warglwyf tir a môr, clywais grif ymhlant fel cor, clod a flaw i achub pawb, mewn tywyllwch di. Lluniau si bob seren glos, gwawr amnaf o'r dyd ew nos, pwy anfonaf at yn twy, am golau. Wel fi o'r, I'm a fi o'r, clywais ni yn galw yn y nos, a fi o'r.
arglwydd rhew a glaw I fi, clydau sboen fy nghobl I, wyliais dros dynt oll yn thi, ond cefnu maint. Ffeiriau fei calonau dir, am galonau gariad byr, hwyan fon a fatyn twy am geiriau I. Wel efior, I'm a fior, clywais di yn galw yn y nos, a mi afior, dan darwainiad, dalio pobl ddim yn haloni. Fi arglwydd gwynt a than, rofi'r tlawd a'r gleiddion gan, cod a flaw i'w hallu pwy a threfnu gledd. Ar bywyd ag an twy, fel na welont eisiau mwy, pwy anfon a fatyn twy, am bywyd I. Wel efior, I'm a fior, clywais di yn galw yn y nos, a mi afior, gan darwainiad, dalio pobl ddim yn haloni. Dywedwn gyda'n gilydd y credo. Ar wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad a greodd bopeth sydd. Ar wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist a brynodd ddynol ryw. Ar wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân sy'n rhoi bywyd I bobl Dduw. Ar wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Ar ddechrau wythnos cymorth Cristnogol, gadewch i ni droi at Dduw, creawdwr y bydysawd mewn gweddi, gan weddio ni gael ein llenwi a chariad Iesu, fel y gallwn ni fod yn gyfryngau o newid yn ein byd. Ac o'r di ein llagaid arglwydd, I weld angen mawr y byd, gweld y gofyn sy'n ei hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. O Dduw, y mae dy greiad yn o'ch neidio, mae nwyon cynhesu'n llenwi'r awyr, mae llygredd yn troi'r air yn ddrewllyd, mae plastig yn llygru'r moroedd, ac mae'r hinsawdd yn datgymalu ac yn creu hafoc. Maddau ni bob dallineb sydd yn rwystro grym dyras, ar anghofrwydd sy'n ein llethu, wrth fwynhau ein bywyd bras. O Dduw, mae'r ceiau'n o'ch neidio'n y larys, wrth i'r glaw beidio a'r sychder barhau, wrth i'r rhywogaethau farw'n ddyddiol,
a chyfoeth natur yn cael ei rheibio gan drachwant. Ac o'r diau'n meddwl arglwydd mwyn dirnad beth sy'n bod. Gweld beth sy'n achosi clynu ac ofidiau sydd i ddod. O Dduw, y mae dy blant yn o'ch neidio, wrth i'r cnydau methu oherwydd prinder dŵr neu llifogydd neu golchi nhw i ffwrdd o ganlyniad i newid hinsawdd, a thymheredd y byd yn cynyddu. Disgyn dderbyn cyfrifoldeb am ein rhannos i marfau. Maddau ni os anghofio'n gaflwr yr anghennus rai. O Dduw, rhod y fendith ar waith cymorth Cristnogol a'i partneriaid, wrth iddynt helpu cymunedau plotaf y byd i liniaru canlyniadau newydd hinsawdd ar eu bywydau. Yn ystod yr wythnos hon, helpa ni yn ein helioni tuag at ein cyddyn a tuag at dy greiad di. Ac o'r diau'n calon arglwydd ac wna ni yn gyson hael o perffaithiau'n trefniadau fel a llwyddont anddiffael. Dduw Greiawdwr, diolchwn i ti am dy weledigaeth o'r greadigaeth wedi ei iachau. Cynorthwya ni fod yn gyfryngau dadferiad, yn gofalu am brydferthwch ein deiar ac yn dalluogi i iachau'r cenhedloedd. Rhwna nawr ein diolch i ti am yr hoddion ddaw o hyd. Dan dy fendith daw haelioni a llawenydd i'r holl fyd. A Gweddïwn gyda'n gilydd. Nebol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant ei rannu. Gyfynnwn am eithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, Gweddïwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiar de nhw, deled dy deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O'r faith gyfaith ydi'r Iesu, ffrind am hob y stor am gref. O'r faith fraint i'w mynd ar cyfan yn ein gweddi at o em. O'r tangnefau pyr ag ollwn, o'r bryder am i'w yn dwy'n, am na cheision mynd yn gyson at o ef i fwyd ein cwyn. Oes gen
ni'n demtysiannau, a oes gofyn mewn un man. Peidiwn byth a digaloni, gwrendi Iesu weddi'r gwan. Cymaeth yw sy'n dal yn ffamlon, cyd ymdeimlo mae o'n llef. Gwyr ar Iesu am ein gwendi, awn ar cwbl ato ef. Pwy sy'n teimlo yn gymlwythog, o dan ddaich ei ogryw cas. Iesu'n unig yw ein noddfa, awn a'n crio torsef gras. A oes ffrindiau cefnu arnat, dwed y gwyn wrth frenin heb. Pan ei freichiau ceid a welwch, a difannwch am ei wedd. A Gweddïwn am fendith Duw. Bydde di'r holl alluog Dduw, a roddodd i ni'r fuddugoliaeth trwy atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, rhoi chwil a wenydd a thangnefedd wrth goredu. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.